Kulturip illorsua Katuaq ukiut 25 matuma siorna atoqqaartinneqarpoq. Nipilersorluni tusarnaartitsinerpassuit, biografernerit tassa filmertitsinerit, nerinerit saqqummersitsinerlu ikittunnguinnaanngitsut tamaani ilaatigut ingerlanneqartarput, minnerunngitsumillu aamma qineqqusaartitsinerit, qinersinerup ulluani aamma maani qinersisinnaatitaanerit ingerlanneqartarput. Katuaq ukiuni 25-ni piusimanera ineriartorneralu unnuk manna sammissavarput. Qilanaartuutigisinnaavara tassa Katuami pisortaasimasut marluk maannalu pisortaq oqaluutissagatta. Unnuup ingerlanerani igaffimmukarumaarpugut biografimmukarumaarlutalu. Minnerunngitsumillu tassa oqaatigivat nipilersorneq. Maani nipilersorneq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Nipilersortarneq maani unnuk manna aamma sammiumaarparput. Ukiullu 25 matuma siorna maanga illumut tunniussaasimasut aamma sammissallutigu. Taamatullu Hans Juku Noasen naggasiilluni appikkumaarpoq. Illeq aallakaatikkaangatsigu KNR TV-minngaanniit aallakaatittaraluarparput, kisianni soorunami pissusissami soorluinnarpoq unnuk manna Katuap ukiuni 25-ni atuutereernerani maanngaanniit Illorsuarminngaanniit aallakaatitsinissarput. Tassa Illeq aallartippoq, taamaattumik Katuap ukiuni 25-ni atuussimanerani pisimasut ilamininnguit maani tigulaariffigissavagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. KNR TV sinnerlugu sinerissami isiginnaartut tamaasa tikilluaqquagut. Kulturikkut illorsuup. Katuaq ukiut 25 matuma siorna, tassa februaarip ulluisa 15-ianni ima ammaanersiorneqarpoq. Ima ammaanersiornissaq ulloq sioqqullugu Katuamiit oqaluttuarisaanermik siullerpaamik toqqaannartumik aallakaatitsisoqarpoq. Atagulu aallakaatitsineq siulleq takulaariartigu. Kulturikkut illorsuassarput aqagu atoqqaartinneqalermat ulapputtut alakkassavut, suleqaterput toqqaannartumik ilanngutassiissaaq John Lynge takanna. Ja, qujanaq. Tassa massakkut Inkap oqareerneratut siullermeerluta Katuaminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsivugut, takulaariarlara. Aap, ajunngilaq, takuat, iluatsitsivugut. Kulturikkut illorsuaq nutaarsuaq 90 millioner koruuninik naleqarpoq, 1994-imilu sanallugu aallartinneqarami. Februaarip ulluisa 15-ianni inuiaqatigiinnut isaasalerlugu tunniunneqarluni. Katuap illorsua ima titartarneqarnikuuvoq. Titartarneqarnerani nunatta pinngortitaanut isumassarsiorfigineqarluni ilusilersorneqarpoq. Tassanilu illussanik titartaasartunit Schmidt Hammer Olesen Aarhusimeersut titartaasuullutik. Ukiuni 25-ni Katuaq atorneqarluartaqaaq. Nersornaasiinernut, toqqaannartumik TV-kkut aallakaatitsinernut, naalakkersuisunngortitsinernut, nunanut allanut sila saqqummersitsinernut, akumiitsuliornermik piorsarsimassutsikkullu suliniutilinnut. Minnerunngitsumillu inunnit nuannaarutaasaqisunit, tassa tusarnaartitsinernut. Ilanngutassiamik takusaqareeratta pulaartukka saassavakka. Arnakuluk Jo Kleist, massakkut illit pisortaavutit 2018-iminngaanniit. Julia Paas, illit 2007-imiit 18-imut pisortaasimavutit. Joaka Lyberth, illit 1999-imiit 2007-imut pisortaasimavutit, kisiannili Katuap aallartinneraniillu sulisimallutit. Arnakuluk, ulloq manna, ulloq una qanoq malunnartinniarpisi? Tassa ullaarli horaartuulluta aallartippugut. Tassa ullaaq ullaakkorsioqatigiippugut, sulisut, Katuami sulisut ataatsimoorluta, persuarsiortorujussuulluta. Ullaarnganiit lagkagisuuppugut. Taavalu ullup ingerlanerani inuppassuit isaapput Katuami pilluaqqusiartorlutik, kaffisorujarlutik, ilassiartorlutik. Ullumi taava ulloqeqqanut pisortaasimasut, Katuami pisortaasimasut ulloqeqqaqatigivakka, ulloqeqqatigiippugut siulittaasorput aamma peqatigalugu. Tassa pilersaarutaagaluarami qaaqquserujussuassasugut ullumi. Kisianni ukiup una aallartinnerani coronami pissutaallutik taanna kinguartittariaqarsimavarput. Kisianni ulloq nuanneqaaq assut malunnarpoq aamma inuit isaasut Katuamut persuarsioqataasut. Aap. Juaaka Lyberth, tassa illit ammarmat maani peqataavutit aamma ilanngutassiami takuarput tikilluaqqusisuusutit. Ulloq taanna qanoq eqqaamavigit? Inuit persuarsiortorujorujorujussuupput. Nuannaartorujorujussuullutillu, 15-ianni qaaqqusat assorarlutik saqqarmioqarsinnaasut tamarmik saqqarmioqarlutik qaqortumaarsinnaasut allanillu atisanik kusanartorsuarnik atorlutik inersuaq ulikkaarlugu nuannersorsuarmik soorlu tulluusimaarlutik assut kulturikkut illorsuartaarpugut ilaa. Taanna assorujorujussuaq pingaartorsiutigineqarami nunatsinni tamarmi. TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqarluni soorlu pisartuni immaqa pingaarnerpaanut oqaluttuarisaanut nalaani pingaarnerpaanut allaat eqqaaneqarsinnaalluni kulturikkut illorsuartaaqaagut kiisami. Taava aqaguani 16-ianni qaaqqusat naammassereeratsigimmi Nuummiunut ammaratsigu manna paarlersuaq tamarmik ulikkaarluni, isaammata inuit illorsuartaaminnik atuiartorlutik. Taava tassani eqqarsarpunga tassa Katuak aallartippoq, unissinnaajunnaarpoq, qimusseq ingerlalerpoq unitsinneqarsinnaajunnaarluni. Aap, Julia, tassa illit pisortaavutit 2007-imiit 18-imut. Oqaatigivaat tassa taanna qimusseq aallarpoq unitsinneqarsinnaajunnaarluni. Katuap illorsua kulturitsinni qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaarutilerujussuuvoq, tassa soorlu kulturitta, imaluunniit imatut oqaatigalugu kinaassuserput tassuunatigut takutittarparput. Aamma una qitiusimavoq soorlu avammut takutinnissaanut kikkuunersugut inuiattut. Taavalu aamma uatsinnut nammineq inuusuttortatsinnut meeqqanullu inersimasunullu aamma pingaarutilerujussuunikuulluni. Aamma malunnarpoq aallaqqaataaniilli peqatigiiffit atorluaraat aamma atuisut, soorlu caféliarlutilluunniit imaluunniit saqqummersitserusullutik, eqqumiitsuliortut, orniguttartut maanga. Aamma ulloq manna tikillugu taamaappoq, qujanartumik. Arnakkuluk, una kulturitsinni taanna pingaartitsinissaq Katuami qanoq pingaartitsigivisiuk ullumikkut? Pingaartittorujussuuarput aamma aaqqissuussatta 75 procenti Kalaallit Nunatsinni kulturitsinnut tunngavoq, immaqaluunniit eqqumiitsuliortut nunatsinneersut suleqatigalugit ingerlattarpagut. Kulturi tassami oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut ullumimullu aamma sammisatsinnut tunngallutik. Taamaattumik amerlanerpaarpaartai aaqqissuussavut ingerlatagut kulturitsinnut tunngapput. Juaaka Lyberth, tassa illit aamma aallaqqaataaniit peqataavutit. Pilersitsinikuuvusi assigiinngitsunut, inuit massuma Katuap piginissaa qanoq pingaartitsiginikuuisi? Tassa aallaqqaataani pingaaruteqarsimavoq atuisartussat kikkuuneri ilisimaqqissaassallugit. Aamma illorsuup, kulturikkut illorsuup innuttaasunik tamanik pigineqarnera qulakkeerniarlugu meeqqanut aaqqissuussat, meeqqanut minnernut, meeqqanut annerulaartunut, inuusuttuaqqanut, inuusuttunut, ilaqutariinnut, kalaallisuunut oqaluttunut, qallunaatuinnut oqaluttunut, rockimik nuannarisalinnut, klassisk musikkimik nuannarisallit, tamakkua tamaasa eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma kulturikkut suliarineqartartut assigiinngitsut soorlu saqqummersitsinerit, atuakkiornerit, erinarsoqatigiit ingerlanneqartarnerit, taamaattumik ukioq naallugu pilersaarusiorlugu suut piffissamut sumut tulluarneruppat aammalu kikkunnut ukua nerlersuutigineqassappat. Taamaattumik Katuap iluatsilluarneranut aallaqqaataanillu atorluarneqalerneranut pissutaavoq neqeroorutit assigiinngitsorpassuummata, kalaallit kulturikkut pingaartitaat kisiannili aamma avataaninngaanniit nuannersut misigisassat tikisinneqartartut. Aamma minnerunngitsumik Issittormiuninngaanniit qilaasersortartut, nipilersortartut aamma tikisittaratsigit taamanikkulli aamma atoqqaarfissioratsigu Katuaq ammaqqaaratsigu, nunarput tamaat sinnerlugu aggersitaqarnikuugatta Illoqqortoormiut, Nanortalik, Tasiilaq, Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq, sineriassuarpullu tamaat. Taamaattumik aliikkusersueqqaartut nunatsinni tamarminngaanneersuupput aammalu Alaska, Canada, Island, Savalimmiut Danmarkiminngaanneersuullutik. Julia, tassa Katuaq namminerisaminik aningaasatigut ingerlavoq. Taamatut pisortaaffigalugu aamma arlaatigut nassaarsiornissaq pisariaqartarsimassooq? Ilaana, tassa soorlumi tapiiffigineqartarpoq una illorsuaq, aallaqqaataaniilli Nuuk Kommunianinngaanniit taamanikkut taamatut ateqarami. Taavalu Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit. Kisianni taassuma saniatigut aamma qanoruna sponsoreqartarpoq. Aamma taakku pingaarutilerujussuupput soorlu kulturikkut ingerlatanik aaqqissuussanillu iluatsinnissaanut. Taamaattumik imaallaat tassami isertitat aningaasartuutillu imminnut qanoruna naligiipput. Aap. Ila. Ja. Arnakkuluk, ja, manna suliffeqarfiup ingerlalluarnissaa qanoq pingaaruteqartigiva? Katuaq suliffeqarfiuvoq, tassami imatut oqarsinnaavunga sulisut uummateqarfigilluarlugu manna suliffigivaat. Aamma aalajaatsunik piumassuseqarluartunik sulisoqarpugut. Taakku tassami arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut illorsuaq manna kisimik ammaneq ajorpoq. Ila piffissaq aamma inuit soraarfiit nalaanni aatsaat aaqqissuussat assigiinngitsullu ingerlanneqartarput. Sulisut pingaaruteqaqaat taamatut ingerlatsinissamut. Ilaatigut sulisut siulliit isertarput suli arfineq-marlunnguunngitsoq, kingulliit unnuakkut ingerlallutik ila. Ullut ilai ingerlarsortoqaraangat. Taamaattumik pingaaruteqaqaaq aalajaatsunik Katuami uummateqarluartunik aamma taamatut sulisoqarnissaq. Qujanartumillu aamma taamaappugut, taamaattumik suli ukiut 25 taamatut ingerlarsorpugut. Tassa Katuaq ukiut 25-nngortorsiorpoq. Juaaka, illit ukiut 25-ni sunamita eqqaamanerpaavit? Tassa ullut taakkua siulliit marluk pingaartorsiornartorujussuuvoq nuannersullu. Kisianni aaqqissuussarpassuugami assigiinngitsut mikisunnguugaluarlutik nuannersorsuit imaluunniit amerlasuunngitsunik orninneqaraluarlutik nuannersut kisianni aamma inuppassuarnut peqataaffigineqartut, taamaattumik oqaatigiuminaapput sorleq nuannernerusimasarnersoq. Kisiannili soorlu aaqqissuussat suulluunniit ingerlassinnaasarsimavagut. Taavalu 2002-mi Arctic Winter Gameserujussuaq inuppassuarnut peqataaffigineqartoq kulturikkut aaqqissuunnertaa akisussaaffigissallugu uagutsinnut tunniunneqarmat maani taavalu silami pikani aamma imaattumi Inussivimmi. Taanna naammassigatsigu eqqarsarpugullusooq aaqqissuussat suulluunniit sapinngilagut. Imaappoq ukiup ingerlanerani immitsinnut ilinniartilluta sulisut pikkorissut peqatigalugit siulersuisullu. Taavalu aamma atuisartutta nuannaarnerat ila. Nuannarinninnerat taakkuugamik uagut uummateqarfigisugut aamma taakkua uagut uummateqarfigimmatigut. Taamaattumik taakkua imminut ataqatigiinnerat sulisut taavalu isiginnaariartartut, tusarnaariartartut. Tusarnaariartortaqanngikkuttami susoqarnavianngimmat. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq tusarnaariat, isiginnaariat nuannersumik misigisaqartinnissaat. Tassa taanna pingaarnerpaavoq. Aap. Tassa ilanngutassiamik maanna takusaqassaagut, ilanngutassiamilu tassa takussavarput Katuami sulisimasoq. Nuka Alice Lund 2014-imi 2016-imut Katuami paasissutissanik aaqqissuussanillu ataqatigiissaarisuusimavoq saqqummersitsisoqarnissaanut, tusarnaartitsisoqarnissaanut, filmertitsisarnernut tunngasunik allanillu, taamatut ineriartuaarput taava generationit tulliit takkuttut aaqqissuussaanerusumik ilinniartitsisarneq ingerlattalerlugulu. Taamani Katuap ammaqqaarmat uagut aperisassaqannginnatta qanoq iliussaagut. Taama torrutiinnartaratsigu aaqqissuussaq. Arnakkuluk, siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassami illoqarfissuaq una ineriartorpoq. Nunatsinni ineriartornerujussuaq aamma ingerlavoq. Takornarissat amerliartuinnartussaapput, illoqarfissuarmi aamma maani takkuttartut, illumut maanga isertartut amerliartuinnartussaapput. Taamaattumik qangalili takorloorneqarsimasoq neriuppugut aamma massakkut piviusunngorsinnaassasoq tassa illup allineqarnissaa. Tamanna qanoq sulissutigivisi? Ukiorparpassuit eqqartorneqarnikuuvoq aamma Julia taassuma nalunngilluinnarpaa. Suli taanna eqqartorparput piginnittuit peqatigalugit, Katuap piginnittuut peqatigalugit. Kisianni illorsuaq aamma ila taamatut illoqarfiit allat tikinneqartarput ilaatigut aaqqissuussanik allatigullu suniini. Massakkut atortorissaarutit nutaat eqqarsaatigalugu aamma coronap nalaani pisimasut tassani ilinniagaqarfigalugit avammut aamma maani illorsuarmi pisut allaniit peqataaffigineqarsinnaanerat taamatut teknikki aqqutigalugu taanna aallartisarparput suli ineriartortinnissaa aamma takorloorparput. Arnakkuluk, Katuaq ukiunik 25-nngortorsiorpoq. Ukioq aatsaat aallartippajaarpoq. Ukiup sinnera qanoq naatsorsuuteqarsinnaavugut Katuap ukiunik 25-nngortorsiornera nalliussineqarnissaa? Ja. Ullumi pisussaagaluaq taanna juunimi pinissaa pilersaarutigivarput. Tassa tassani nalliuttorsiornerujussuaq taanna ingerlanneqassaaq. Kisianni qaammat tulliani marsimi qilaatersortartut Canadamiit, Alaskamiit, nunatsinneersut, sumiiffinniit assigiinngitsuneersut, Chukotkameersut. Maanngassapput kiisami iluatsilerpoq, tassa ukioq manna iluatsissaaq, qaammat tulliani maaniissapput, taanna qilanaaqaarput. Katuarpalaaq taamatut atserlugu. Maajimi Nunatta Isiginnaartitsisarfia suleqatigalugu, eqqumiitsuliortut assigiinngitsut suleqatigalugit. Taakkua pilersitsissapput arlaannik maani periarfissippagut maani suliaqassapput nalliuttorsiornitsinni atatillugu. Saqqummersitsisoqassaaq aamma aasaru tassunga nalliuttorsiornitsinni atatillugu. Taavalu filminik assigiinngitsunik takutitsisoqarumaarpoq aamma tassunga attuumassuteqartumik. Taamaattumik pisoqallattaajumaarpoq assigiinngitsunik, neriuppugut aamma neriulluarpugut ukioq manna iluatsissinnaasagut amerlassasut. Aap. Julia, apererusuttorujussuuakkit, illit ukiuni 11-linni Katuami pisortaaninni uummatikkut suna eqqaamanerpaavii pisoq? Immaqa marluupput. Siullermik 2009-mi Namminersorlutik Oqartussat eqqunneqarmat 21. juni. Taanna silaannaq oqitsoq nuannaamik ulikkaartoq taanna maluginiarpara taamani. Aamma una illu nerersuaqatigiinnermut, qanoruna ilaagami tassunga pilersaarusiamut. Taanna ukiup affaa sioqqullugu pilersaarusiorneqarluni. Taavalu kunngikkormiut tassani aamma peqataallutik tamarmik, Makkaritta, Uialu taavalu kunngissakkut. Ja. Aap. Ja. Julia Paas kiisalu Arnakkuluk Jo Kleist, qujanaq apersorsinnaagassi. Juaaka Lyberth, ilisimasaqaqigavit kingusinnerusukkut aamma oqaluttuuteqqilaartissaavartugut. Katuaq angivoq, naatat igaffimmiippoq, susoqarpamita igaffimmi naatat? Ja, Katuamut iseraangatta takusartagarinngisagut, sumiiffiit annertoorujussuusarput. Maannakkut igaffimmukassagut, tassa igasoq Christina Biilmann maani Katuami igasuuvoq. Taassuma suliutilerpaagummita. Aajuna Christina Biilmann. Aluu, Christina. Aluu, aluu. Illinuna, tassa illit maani Katuami igasuuvutit. Suliuppisi una massakkut? Massakkut qimuttoq kissalaartoq sanavara. Qallunaatut atorlugu varm slædehund. Varm slædehund, qimuttoq. Qimuttoq. Qimminneq imaqanngilaq. Kisianni pølsitaa tuttunik imaluunniit umimmammik neqitaqarpoq. Maanilu Nuummi pølse sanaajulluni. Sooruna qimuttoq, sooruna taamani ateqartoq? Tassa taamani atsersimavaat sanassuisa. Kalaallit Nunaanniinnertik aamma ersersinniarlugu. Aap. Kalaallit Nunaanniinnertik, ja. Una qimuttoq sunik akoqarpa? Akui assigiinngillat, qaqortuliaqartaat nammineerluta maani sanaarivarput, pølse taava oqareernittut umimmak, tuttuluunniit, taava akui sinneri isertugaapput. Okay. Taava pølsemi, ja, pølsemilli. Baconimi nimeriarlugu, siariarlugu, uanitsuut aqitsut. Agurkit seernartulikkat, løg seernartulikkat, taava naggataata tungaatigut ristet løg. Taamaaleriarlugu, pomfritileriarlugu. Takanna. Tassa nereriaannanngorpoq. Ja. Una bearnaise aamma qajaasanik mamarsaasingaavoq. Okay. Så taamaalilluta taava Kalaallit Nunaanninngaanniit, qanoruna, akuutissat assigiinngitsut atorniartarpagut. Ja, taakku akuutissat nunatsinninngaanneersut nunattalu pissarititai. Qanoq atorluarniartigisarpisigit maani igaffimmi? Sapinngisamik nutaaliorniaraangatta akuutinniartarpagut, ila Kalaallit Nunaanniikkattami aamma siuarsarniassagatsigut siunissamut isumassarsiat arlaat assigiinngitsut misilerarlugit taama allanut aamma ingerlatitseqqiisinnaaniassagatta. Aap. Naggataatigut naatsukullannguamik Katuaq suliffittut qanoq illit nassuiarsinnaavit? Suliffigalugu qanoruna ittuusoq Katuaq naggataagut? Katuaq nuannersorujussuuvoq, 18-imili maani sulileramali nuannariuaannarsimavara, soorunami unamminartortaqarpoq, kisianni tapersersoqatigiinneq, imminut qiimmassaqatigiinneq, kivitseqatigiinnerlu maani atorneqartorujussuuvoq, pingaartinneqartorujussuulluni. Aap. Igasoq, Katuami igasoq, Christiane Biilmann, qujanarujussuaq qimuttuliussinnaagatsigu. Ilissilu qujan. Yes. Tassa manna ilanngutassiamik takusaqassaagut tassa erinarsortartoq maani Katuami aamma appisimaartarsimasoq maani takusaqarfigissagatsigu. Taanna Qeqertarsuarminngaanneerpoq, maanilu appisimaartarnini pillugu oqaluasaalaarpoq. Erinarsortartoq, 36-nik ukiulik Qeqertarsuarmiu, meeraanerminiilli erinarsorneq nuannarisuuvaa. Kisianni nipilersortulerlunga erinarsortalerpunga 13-inimma ukioqarlunga. 13, 14. Ukioq 2000 Qeqertarsuarmi aamma Diskobugtimi inuusuttut nipilersornermik unammisinneqarnerisa kingorna Maritakkut Qeqertarsuarmi ajugaangamik Aasiannut ingerlaqqinnikuupput. Taassumalu kingorna nipilersoratinilu Nuummut tassa Katuamut nipilersoriartinneqarlutik. Katuami workshopeqarniartoq napa aaqqissuisuulluni inuusuttorpassuit avannaamioqatigiit tikerarlutik tassunga nipilersoriarnikuuvugut. Taamanikkut nipilersoqatikkalu. Marita Katuami appisimaaqataaqqaarami 14-inik ukioqarpoq. Appisimaaqqaarninilu ima oqaluttuaraa. Inersuarmiikkatta aamma inuppassuaqarluni tassami ulikkaarluni. Pissangasorujussuunikuuvunga taamani. Aamma imanna tassami. Tulleertuupajaarlunga taamani ila suli sungiuppallaarnagu nammineq qanoq. Nammineq imanna erinarsortartuuneq sungiusimanagu. Katuap paarlersuani siullerpaamik appilerami aamma scenemut qaqigami qanoq misigisimanersoq aperiganni ima akivoq. Taamanikkut uanga sajuttarama assorujuk annilaangallunga pissangallunga perusoqalungalu kisianni tassa pissangavunga assorujuk. Nuannersorujuuvoq kisianni. Ukiut tallimat qaangiummata Marita nuuteeqqamik saqqummersitsereerluni nammineq atini atorlugu Katuami appisimaaqqippoq. Taamanilu tamanut ammasuusoq aamma inuppassuaqartoq eqqaamavaa. Taamanilu nuannisarsimavoq. Erinarsorluni nuannertuaannavittuugami inuit saallunga erinarsorneq. Ingasapput massakkut paasisimasaqarnerulaarluni. Assorujussuaq nuannertarpoq taamatut nipilersorluni. Katuami nipilersornerup anersaava inuusuttuaralluni eqqarsaatigivallaarsimanngilaa kisianni. Sanilliutissagukku massakkut taamanikkumut massakkut allaanerujuuvoq uannut. Massakkut pissangasannginnama qilanaarujussuaannartarlunga appinnissanut taava kisianni soorunami inerujussuarnik ila nipilersorneq taanna timimut sunniuttarnera nuannersorujorujussuuvoq iniaqqanut sanilliullugu. Inerujussuarni soorlu Katuatut ittuni nipilersorluni nipi sakkortunerusartoq Marisap oqaatigivaa. Taavalu timi sunnertinnerusarluni. Aamma tassami tunniussinnaasagut allaanngillat anginerujussuanngortartut. Imannak mikinerusuniilluni soorunami naleqqussarnalaartarami ila piffimmut, ila tassami. Anginerusuniilluni soorunami pikkunarnerusuaannarpoq. Katuami appisimaareerluni aamma sumiluunniit inersuarni angisuuni appisimaarneq naammassigaangat misigissuseq nuannertuaannartoq Marisap oqaatigivaa. Misigissuseq taanna naammassisoq amakkitsilaarlanga tassami suli peqqikkusukkaluarluni nuannaarnerujussuaq inuit tunniussaat, inuit nuannaartut isigalugit tunniunneqartartoq. Nalissaqanngitsuuvoq. Marita qaquguluunniit siunissami Katuami appeqqinnissaminnut qilanaarpoq. Ingasap massakkut taama tassami nuannarinninneq nipilersornermut erinarsornermut taama allinikuutigisoq sumiluunniit angilaartumik appinnissaq orniginartuaannaa. Aap, ilanngutassiaq nipilersornermut tunngasoq takoreeratsigu maani issiaqaterput tassa Eigil Petersen teknikkikkut, aap, pisortaavutit. Aap. Maanilu ukiut 25 sinnerlugu tassa sulivutit. On off qanoq taasarpaat, aap, unittarlutit aallartittarlutit. Kisianni ukiut 25-ni malinnaavutit maani. Aap. Katuami kikkunuku nipilersortartit? Tassa ukiuni 25-nngortuni tassa immaqa oqarsinnaavunga nipilersortartut amerlanerpaarpaat, nipilersoriaatsillu amerlanerpaarpaat tassa tamaani Katuami tusarnaartitsissutigineqarnikuupput. Kalaallit soorunami nipilersortartut, avataaninngaanniillu aamma nipilersortartut, allaat Mongoliaminngaanniit, nå, allaat Boliviaminngaanniit aamma tamaani nipilersornikuupput. Katuaq nipilersornerlu qanoq imminut ataqatigiittigippat? Tassa Katuaq kulturip illorsuatut pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq nipilersortartunut, nipilersortartunut imminut nittarsaannissamut. Tassa maani nunatsinni nipilersortartut amerlasoorpassuit tassa tamaani nipilersornikuupput. Immaqaluunniit oqarluaannarsinnaavoq tamarmik tassa tamaani nipilersornikuupput. Nipilersortoqassatillugu qanoq piareersartarpisi? Tassa immaqa arlaat tikisissagaangassi qanoq aalajangertarpisi tikisissallugu? Tassa piareersarneq annertoorujussuusarpoq. Tassa aallaqqaataaninngaanniit toqqarneqartarput nipilersortussat. Angalanissat, ineqarnissat, ilaat ilanngullugit tassa piareersaqqeqqissaarneqartarput. Maani Katuami immikkoortortami, aaqqissuussinerup immikkoortortami. Taava tassanngaanniit teknikkimut tunniunneqartarput. Taava tassani uanga isumagisarpakka teknikkimut tunngasortai. Nipilersortartut soorunami tamarmik assigiinngitsunik piumasaqartaramik atortorissaarut tungaatigut. Taamaasilluni pilersaarusiornerup tungaatigut, teknikkip tungaatigut piumasaqaatit annertoorujorujussuusarput. Aamma una angorusuttaratsigu uagut maani inupparujorujussuit isertaramik, pulaartorisaratsigit qujanartumik. Aamma taakkua tunerusuttaratsigit pikkunarnerpaamik, kusanarnerpaamillu, soorlu puigukkiussinnaassaannik. Maluginiarpara tassa aamma uani apersorneqartup oqaatigivaa maani nipilersorneq anersaaq allaaseq maani nipilersorluni. Tamanna malugisarpisi? Nipilersortartut tassa assorujussuaq Katuaq nipilersorfigerusuttarpaat, kulturip, nunatsinni kulturip imaat illorsuerimmagu. Taavalu anersaaqarami arlaannik aalajangersimasumik soorlu taajuminaalaartorujussuarmik. Taavalu atortorissaarut tungaatigut aamma nunatsinni siuttuulluta, siuttut ilagalugit, atortorissaarutit tungaatigut kisianni aamma soorunami atortorissaarutinik imaattoq passussisinnaasut tungaatigut. Taamaammat nipilersortartut toqqissisimaqqeqqissaarlutik maani nipilersortarput. Tassa qanoq soqutigineqartartigippat tusarnaariartoqarluartarpisi? Tusarnaartut takkuttartut amerlalluinnaqqeqqissaartarput. Soqutigineqartaqaaq inupparujorujussuit takkuttarput tusarnaariarlutik. Misigisaqarusullutik nuannersumik. Aamma massakkut soorlu nipilersortartugut maani sinerissami nunatsinni pikkorilluinnaqqeqqissaaramik. Aamma scenemut toqqornatik, tunuanut toqqornatik imminut tuniniarluartalernikuugamik ukiut siuliini naleqqiullugit, tassa taanna malunnartorujorujussuusarpoq. Tassa taanna apeqqutigissallugu kingullertut. Nipilersortartut arlaatigut allanngoriartorpat? Nipilersorneq nipilersortartullu uanga nammineq nalissagukku ukiut 25 kingulliit assorujorujussuaq allanngoriartornikuupput. Uagut soorlu taamani aallartikkatta annertunerusumik soorlu rappeqanngilaq. Immaqa rockernerusarput, poppernerusarput taamani. Massakkullu malunnartorujorujussuulluni nipilersortartut amerlasoorpassuarujorujussuit rappertartuusut. Imaluunniit rapperiaaseq atorlugu nipilersortartut. Ukiut 25 matumasiorneq takorluunngisaannaraluarparput tassa taamaassaaq. Kisianni tassa ineriartorneq tassa taama sukkatigaaq. Aamma teknik tungaatigut. Aap. Eigil Petersen, qujanaq maani apersorsinnaagassi. Qujan. Tassa Katuamiippugut, Katuaq ukiunik 25-nngortorsiorpoq. Naatat suaniippimmita? Aap, maani Katuami inersuaq pingaarnermiippunga massakkut, tassa Hans Lyngep inersuanik taaneqartartumi. Manna inersuaq aamma tassaavoq filmerfigineqartuartartoq, ullut tamapajaavissuisa filmit assigiinngitsorpassuit nunatsinneersut aamma nunatta avataaneersut filmit soqutigineqartorujorujussuit maani takutinneqartarput. Maanilu oqanngappunga nikorfaqatigaara, issiaqatigaara, Katuami maani filmertarfimmi ukiuni qulini sulisimasoq Ivalu Johansen. Siullermik illit tassa filmbookeritut taaneqartarputit maani sulininni taaguutit, tassa filmigassanik aaqqissuisoq. Taanna siullermik nassuiaatigeqqaalaariarluta, sunaana taanna filmbookeri, sunaana illit suliarigit? Filmit toqqartarpakka, taavalu inissititerlugit qaqugu aallartissanersut, eller aallakaatissanerigut qanoruna, ussassaartarlugillu filmit. Aap. Taava taanna illit ukiuni qulini sulereeravit ulluinnarni suut suliarinerusarpigit taava illit? Tassa filmit suut takutitassaanersut misissortarpakka, isiginnartarpakka aamma. Taavalu aaqqissuussat assigiinngitsut filmit akornanni aamma suliarisarlugit, filmfestivali allallu. Assersuutigalugu aamma filmworkshoppeqaqqammerpugut oktoberimi meeqqanut, tamakkua suliarisarpakka. Tassa oqaatigaat decembarip 19-ianni 2011-imi suliartoqqaarsimallutit. Suliartoqqaarnerit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Ittoortorujussuuvunga, inuit assigiinngitsorpassuit Katuami sulisaramik, igaffik, teknikki, biografi, tamakkua assigiinngitsorpassuugamik iseqqaarluni suleqqaarluni, qanoruna. Nalunalaarpoq qanoq inississanerluni. Aap. Ukiumi taakkua qulit ingerlaneranni aamma suliatit assigiinngiiaarsimasut aamma paasivara. Suunuku ukiut qulit ingerlaneranni suliarisimagit? Kioskitsinni sulinikuuvunga siullermik. Taava filmertitsisunngorpunga, filminik takutitsisarlunga. Taava filmertarfimmi pisortanngorpunga, kingornalu filminik aaqqissuisunngorlunga. Katuaq una suliffittut qanoq ittuusoq? Sorpassuarnik pisoqartarpoq ulluinnarni. Soorlu immitsinnut ikioqatigiittaratta soorlu aamma misilittagaqarpunga assersuutigalugu tusarnaartitsinerni suleqataallunga. Tamakkua tassami tamakkua misiginarput, eller suliassat assigiinngitsorpassuit naapinneqarsinnaapput tamaat. Taama maannakkut suliatit nunani allani filmiliat, taava aamma ukiuni kingullertigut aamma nunatsinni filmiliat aamma takutillattaarneqartarput. Taava una inuppassuit takusimassuunarsisat qaqqat alannguit taanna. Suu. 2011-imi takutinneqaqaartoq, illit taanna qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Filmeriarniarlunga inuppassuit tamaani tuttoqingajalluta issiavugut, inuit illanngikkunik, inuit nilliarratta. Eqqaamavara taamani. Ja. Puigunatitut taama. Suu. Taanna eqqaamaniarpoq. Aap. Aap. Ja, Ivalu, tassa filmbookkeritut sulivutit maani. Qujanarujussuaq maani periarfissaqarfigilaarsinnaagatsigit sulilluakkut immaqa oqarluarnani filmerluarnani aamma. Aap. Tassa aatsaat eqqartullatsiagarput qaqqat alannguit. Taanna maani filmini amerlanerpaani isiginnaarneqarsimavoq. Tassa taanna filmi inuit katillugit 9708 maani Katuami isiginnaariarsimavaat takuteqqaarneqarnerani. Taanna juunimi 2011 maani takuteqqaarneqarpoq, imatullu pilerisaarutitaqarpoq. Siulliit opisingipissava. Tigujuk! Tigujuk! Yes, tiguara. Ersisuna. Sunaana. Susoqartaruna. Tikkili, tikkili, tikkili. Aatsaaginnaq filmip pilerisaarutitaanik suliarinnittortassaavoq Malik Kleist, tamassa Hans Lynge Inersuani tikilluarit. Qujanaq. Malik, una filmiliaq Qaqqat Alanngui maani takuteqqaarneqarmat qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa soorunami eqqaamavara pissangasorujussuullunga, siullerpaamik takutittussaallugu nalugakku inuit qanoq misigissanersut, nuannarissaneraat. Tassa taanna qunuginerpaanikuugatsigu. Kisianni siullermik nipaaqqaariarlutik filmi ingerlammat. Taava tassani nipeqartoqanngeriarmat assut pissangasorujussuuvoq. Makagiva. Ja, ja, taava eqqarsarlunga. Immaqa ajorivaat. Ja. Immaqa sukkut anisinnaassanerpunga toqqartorlunga. Taava kisianni qujanartumik tassa tupattalerami illaqattaartalerlutillu. Pikkunalaartorujussuuvoq. Taava ullut kinguninnguit tassa ingerlaarami, eqqaamavara kalerrittaqattaaraangat Katuakkut uuma ulikkaaqattaaginnaavippoq inoqarsuarpoq. Tupannalaaqaaq. Ja. Taanna filmimi maani takutitseqqaarneq, filmit arlalissuit peqataaffigisatit suliarisimasatit taavalu suleqataaffigisatit aamma maani inersuarmi takutinneqallattaartarput. Taanna maani takutitsinerumuna immaqa takuteqqaarneqartarneri filmit suna immikkuullarissutigiva? Asuki, tassa immaqa biografini siullersaapajaarama soorunami qanga ilaa katersortarfinni imaattoq filmertitsisarnikuupput kisianni soorlu biografivissuit, filmertarfivissuit siullersaaripajaarami immaqa taanna filmiliortartutut sinnattuugunarpoq tamaat takutitsissalluni ilaa. Filmertarfik anginerpaaq Kalaallit Nunaanni. Aamma taava tassani ilaa inupparujussuusinnaagamik, Misigissuseq taanna allaanerujussuusarami, stemningi nuannersorujussuusarami inuit soorlu aallaammaqqagallit isiginnaaraangamik. Aamma filmiliornermi suliaqartarnerput saniatigut nipilersortartuullutit pigutit. Nipilersortarninni aqqusaarsimasatit suut eqqaamasaqarfiginerpaavit? Amerlaqaat. Sumi tamaani appinnikuugama maanilu, qamanilu, qamani. Tamakku pajaarnikuugakkit. Sumi appisimaarnikuunngilasi maani. Immaqa anartarfik kisiminillu. Naa, tassa nuannersorujussuusarput ila, soorlu siornaagunarpoq Chilly Fridaykkut aliannaaratta maani taanna misigissuseq pikkunartorujussuuvoq aamma foyermi taakku appittaarnerit akisuanerit festivalimi assigisaallu tamakku eqqaamanerpaagasarpakka. Kisianni immaqa aamma akustiskeerama qamani kisimiillunga. Taanna immaqa annilaanganarnerpaavoq. Aa, kisimiivillutit. Ja, taanna sapinngippara. Taanna naggataatigut tassa Katuaq ukiuni 25-nngortorsiormat Katuamut iseqqaarnerit eqqaamasaqarfigaajuk? Taannaqqissaaq eqqaamanngilara, kisianni Katuami filmeqqaarniga eqqaamavara, Saving Private Ryan isiginnaarlugu. Taava anaana filmerpallaartartorsuunngikkaluarluni, tassa ilagivara tassani, taava anaanalu maani arlaannik issiagatta ima taava surroundeqarnera taanna, tassa aallaannittaqattaartarami ila ima sioqattaartut isiginnaarpugut. Aatsaat tassa misigereernikuugaluarlugu Danmarkimi, kisianni tupinnaqaaq Kalaallit Nunaanni misigalugu. Malik, qujanarujussuaq maani apersorsinnaagatsigit, siunissami ila aamma iluatsitsilluarina. Ilissilu. Tassa illoqarfinniit assigiinngitsuniit tikilluni Nuummi alutornartut ilagisarpaat Katuaq filmertarfeqarpoq, tusarnaartitsineq angisoorsuit, tusarnaartitsinerujussuit maani aamma ingerlanneqartarput neriniartarfittaqarlunilu. Inuit maangatigit alutorsartartut ilagaat Qaqortormiut, taakkulu suleqatit Tasika Frederiksenip apersorpai. Katuaq isinngikkallaramikku, Katuaq qanoq takorloorsimaneraat apeqqutigaara. Takorloornikuunngilara kisianni taava iseqqaarama soorlu tupinnarpoq anginaakuluurlugu. Taava iserfissaqarpugut tassami qanittuunerpoq soorlu. Katuarli iseqqaaq piaramikku qanoq eqqaamaneraat apeqqutigaara. Taamanikkut meeraallunga koncerteriarlunga Julia Berthelsen ima appittussaasoq, taavalu uanga taamanikkut meeraagama nuannareersuarnikuugakku. Eqqaamaqqissaarpara iseqqaarpiarnikuunera. Siullermik iseqqaarakku nuannaarpara, iseriminaqaaq. Katuap sunaana nuannequtigigaa? Eqqumiitsutut isikkoqarnera. Isersimaartarneq oqaluttarnerlu, filmertarnerlu, isiginnaartitsisartullu, assigisaallu, nipilersortartullu. Susassaqartitsisarami soorlu attartorneqarsinnaasoq koncertit, filmeriarsinnaapput, nerisassaqarluni caféeqarluni. Tassami. Nuannerpoq iserlugu periarfissanik ulikkaartoq, filmerfigineqarsinnaasut, neriffigineqarsinnaasut, koncert soorlu tamakku. Katuami koncertersimasartik nuannernerpaaq apeqqutigaara. 13-inik ukioqarlunga Julia Berthelsenimut koncerteriarnera. Taavalu napparsimaavinnanga angerlarnera, utima apuunnera, napparsimarsuarlunga koncerteriarlunga nuannisangaarama. Nuannernerpaanikuuvoq taamani Simon Lynge tusarnaariarnikuugakku. Paarlersuaniippugut maanna. Juaaka, tassa uani aakku oqaluttuarilaagassatit Katuap ukiuni 25 piunermini tassa takussutissartaqaqimmat aamma assigiinngitsorpassuarnik. Ukua eqqartulaassagukkit suunukua maaniittut paarlersuarmi? Uanngaanniit aallartikkutta una asseq takusinnaasarput tassa taamani kultureqarnermut naalakkersuisoq Marianne Jensen aamma Nuup borgmesteri Annette Davidsen Katuap sananeqarnissaa aallarteqqissaarlugu ulloq taanna siulleq nivariarneq tassa toqqavissaanut assaaniarlugu nivariarnera siullerpaarpaat uani assigineqarsimavoq. Taannalu nivaataq issorsiumik taamaapparput ila. Aajuna aappaa maani takuneqarsinnaalluni oqaluttuassaq tassa Katuaq sananeqarluni aallartimmat aajuna imaat, Nivata. Aap. Ja. Una takusinnaasarput tassaavoq Katuap illorsuartaata assilinera imaluunniit qanoq taasarpaat ila. Aap. Modellia. Eqqaamanerlunngikkukku aamma allamik peqaraluarpoq qulaaninngaanniit takuneqarsinnaalluni. Taamanikkut unammersuartitsisoqarpoq, unammersuartitsimmatalu kikkut titartaassanersut ila qanoq ittuussava, siunnersuutit 225 nassiunneqarsimapput. Taamaattumik dommerkomité aalajangiisussat aalajangiiniarluarsimapput unalu modelleq tassa toqqarlugu. Taava taanna atorlugu pingaartumik 96-imi paasissitsiniarsarpunga angalaarluta illoqarfimmiusinnaavoq aamma Københavnimi Folketingimiilluta eqqaamavara oqaluttuaralugu tassa Kalaallit Nunaat kulturikkut illorsuartaalerpoq imatut isikkoqartussaavoq taakku pissanganaq kusanarpasik, aningaasanik tapeerusuttut qanorsuaq tapiisinnaapput. Aamma suliffinnut oqaluttuariartortaratta tassa una sponsorordning tassa aningaasaliisinnaaneq pisortaninngaanneersuunngikkaluartumik kisianni suliffittut. Aap. Aamma paasititsiniutigalugu taamaattumik Katuap ammaanersiorneqarnissaanut taakkua illorsuit sananeqarneranni 90 millioner saniatigut atortulersorneranut taamani nammineerluta 10 millioner katersorpagut. Okay. Aningaasarpassuupput taama. Taava ukua assit qiviarutsigit takusinnaavarput aana una. Taama tassa illorsuaq napparneqarsimalereerpoq betongersuuvoq. Illutaa takuneqarsinnaavoq una sinaakkutersua soorlu noqartilissuartulluunniit isikkoqarsinnaavoq qulaani isigigaanni imaluunniit iluliarsuaq orrallalersoq. Taava iluatungaaniipput una inersuaq massakkut Hans Lynge inersuanut taartagarput taanna unamertuuvoq nappartarsuarmik taama taasarpaat. Taava sanianiipput inersuaraq taanna kipparissuuvoq. Taavalu café eqqaani isorpiaani trekant imaappoq ilutsit assigiinngitsut pingasut illorsuup iluaniipput. Taamaattumik taavalu iigarsuaq qiviaraanni tassaalluni soorlu arsarnerit qilammi pinnguartut. Aamma qilaava aamma taamaappoq. Taamaattumik aamma silataaninngaanniit isigalugu aamma arsarnertut isikkoqarluni. Taamaattumik alutorineqartorujussuuvoq atorneqaqqaalerami. Taamaattumillu aamma illussinni titartaasartut ukiumoortumik nunarsuatsinni nersornaasiuttagaanni nersorneqarnikuuvoq una illorsuaq. Taamaattumik immaqa oqangajappungaluunniit tupinnartuliatut sanaajavoq. Aap. Aamma taamaattumik akisoorujussuunikuusoq. Aap. Taava, ja. Naggataatigut naatsukullannguamik eqqaasinnaavarput tassa Alaskaminngaanniit tunissutaasimavoq. Tassa taamani atoqqaarfissiortitsigatta tunissutisiarparpassuaqarpoq. Syvende D kammeqarfimmiit, Tunuminngaanniit Rosannguit, qilaatit, allarparparparparujussuillu, Gudrun Chemnitz Nuutinnguanik pajussimavoq. Aap. Taava Canadaminngaanniit, Alaskaminngaanniit una Arctic Slope Region, taanna eqqumiitsuliaq ateqarpoq Amaroq aappalaartoq. Den røde, Red Wolf. Ja. Imaassimagunarpoq una inuk aarnuaqartoq amaqqumi aappalaartumi. Taamaattumik, yes, amaronngorsinnaalluni. Kisianni iluatungaaniit symboli misissoraanni soorlu seqineq aana seqernup ilisarnaataa, ja, allallu uumasut. Immikkut aamma oqaluttuassartaqartorujussuugunaraluarpoq kisianni, ja, tunissutipassuit Ilaminiinnannguat. Ja. Aap. Juaaka qujanarujussuarlu maani aamma ilisimasarpaqarujussuarni aamma oqaluttuusinnaagatsigu qujanarujussuarlu unnuk manna aamma ilagisinnaagatsigu maani. Uani ilissilu. Aap. Taavalu aamma isiginnaartartorpassuit, sarnaartartorpassuit Katuamukartartut tamaasa aamma pilluaqquakka ukiuni 25-ni Katuami peqataasimanerannut soorunami aamma maani sulisut pisortaalu Arnakulu Ju Kleist. Aap. Ilumut. Uagut aamma unnuk manna nuannerluinnartumik aallakaatitsinerput, Katuami aallakaatitsinerput allaalaartoq naanialissavarput, nipilersortoqalerpugut. Tassalu nipilersortoqassavarput Hans Jukku Noasen, taassuma nammineq taalliorlugu Lerinnia allanngulereerpoq, taanna massakkut appisimaartussanngorpaa. Unnuk qujanaq, ajunnginniarisi. Aap, sisamanngorpat unnukkut Illeq KNR TV-miit aallakaatilerutsigu isiginnaarluarisi. Hansiukku takanna. Unanasunnguaq sequtsereerlugu ataatu ittutut misigaanga. Avataarsuaq tapassuma seqineqarfiullu sunniisinnaanerat misigaara. Takorluulersaraara kinguaatta kinguaavisa suut uatsinnit kingornutissagaa. Naalliussanerpat inuussutissaqassava, silarsuaq manna inuuffiat seqummakoq. Allanngulereerpoq, mingutsitaalereerpoq, anersaartorfissarput killeqaalereerpoq. Allanngulereerpoq, mingutsitaalereerpoq, anersaartorfissarput killeqaalereerpoq. Takkummi aamma makku nappaalanersuit piareersimaffigisariaqakkavut. Mianersualliorluni akisunaarneqassasoq siutartuisartumit tusarsimavara. Allanngulereerpoq, mingutsitaalereerpoq, anersaartorfissarput killeqaalereerpoq. Allanngulereerpoq, mingutsitaalereerpoq, anersaartorfissarput killeqaalereerpoq.